Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, lenti á Keflavíkurflugvelli síðdegis. Hann situr kvöldverð í Hörpu áður en hann heldur á sögulegan fund með Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Blinken hlakkar til fundarins við Lavrov. Hann sé undirbúningur fyrir mögulegan leiðtogafund Joe Bidens og Vladimir Putins. Blinken segist geta mælt með Íslandi sem fundarstað. Dansari í gagnamagninu greindist smitaður af koronaveirunni í dag. Því stígur hljómsveitin ekki á svið á morgun, heldur verður spiluð upptaka af æfingu. Daði segir ekki koma til greina að breyta atriðinu daginn fyrir keppni. Minnst 219 palestínumenn, þar af 63 börn, hafa beðið bana í loftárásum Ísraels hers undanfarna daga. Forsætisráðherra Ísraels segist staðráðin í að halda árásunum áfram. Það var hnoðað, sprautað og heimlíkaðferðinni beitt í Hagaskóla í dag. Þegar 15 ára drengir fengu kynningu á starfi sjúkralið og hjúkrunarfræðinga, aðeins 3% þeirra eru karlmenn. Gott kvöld. Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna og Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, hittast á sögulegum fundi í Hörpu í kvöld. Þetta er í fyrsta sinn sem svo háttsettir ráðamenn ríkjanna hafa hist eftir að ríkisstjórn Joe Bidens tók við völdum í Washington. Magnús Geir Eyjólfsson, fréttamaður, er í Hörpu. Það hlýtur að vera gríðarlegu viðbúnaður þarna niður frá, Magnús Geir. Jú, mikið rétt. Það er búið að vera heilmikið að vera. Ráðherrarnir eru búin að vera að streyma hérna inn í húsið. Antony Blinken var bara, hann kom hérna rétt áðan og labbaði fram hjá okkur. Með ráðherrarnum er herr embættismanna, hér er mikil öryggisgæsla og fjöldi blaðamanna sem býður þessa sögulega fundar með eftirvæntingu. Sergei Lavrov var síðasti ráðherrann til að koma til landsins en hann lenti í Keflavík fimmleytið í dag. Hann og aðrir utanríkisráðherrar sitja nú á svokölluðum vinnukvöldverði á Kolabrautinni en strax á honum loknum hefst fundur þeirra Blinkens og Lavrov. Þeir munu flytja stutt ávörp áður en þeir haldin á fundin og þá má gefa sér að það verði af nógu að taka. Það verður að teljast líklegt að átökin á Gaza og staðan í Mið-Austurlöndum almennt verða á dagskrá. Meðferð Rússa á stjórnarandstöðuleiðtogunum Alexei Navalny, viðskiptaþvinganir Bandaríkjanna gegn Rússum og ásakanir Bandaríkjamanna afskipti Rússa af forsetakosningum í Bandaríkjunum. Samskipti þessar ríkja eru með kaldasta móti þessar mundir, ágreiningsmálin eru mörg og það verður spennandi að sjá hvernig ráðherrarnir nálgast þennan fund. En Birta Björnsdóttir hinti Antony Blinken í dag og tók við þann viðtal sem sýnt verður að loknum 10:00 í kvöld. Hún spurði Blinken út í fundin með Lavrov og líka mögulegan leiðtogafund milli Putin og Biden. I'm looking forward to seeing the foreign minister. We have a lot to talk about and in particular it's likely that our two presidents will meet in the weeks ahead, so I think we will want to talk about that, make sure that we each understand what the other would like to talk about when they meet. But for the United States, I can tell you this. We would welcome having a stable, predictable relationship with Russia. We have so many challenges that our countries are facing, particularly COVID-19, and both dealing with that, building our economies back in a way that meets the needs of our people, I think being in conflict doesn't serve anyone's interest. So. Our preference would be to have a stable, predictable relationship. At the same time, we will always stand up for our interests and values if they're being challenged by anyone. You mentioned this potential meeting between Mr. Biden and Mr. Putin. Mm. Is this kind of a rehearsal for that potential meeting, and will you two be laying any groundwork for that to work out? Well, look, when these meetings happen, they always have to be well prepared to be as productive as possible, and I think one of the responsibilities that I have and that Foreign Minister Lavrov has is to do just that. So that's certainly one of the things we'll talk about. After your experience, would you recommend Iceland as the meeting place? Absolutely. I would recommend it as a meeting place. I would recommend it to anyone. By the way, that's what I'll be doing when I get back home. And I'm very much looking forward to the opportunity to come back and maybe spend a little bit more time. Magnús Geir, er möguleiki á að spenna milli Bandaríkjanna og Rússlands smitist inn á fundin á morgun?
ekki. Viltu telja það ólíklegt frá því ráðið var stofnað árið 1996. Þá hefur svona að mestu tekist að halda stórum alþjóðlegum deilumálum utan við störf ráðsins. Sem dæmi má nefna árið 2014 eftir að Rússar innlimuðu Krímskaga, þá tókst að mestu að halda því máli aðskildu frá málefnum norðurslóða. En svo aldrei að vita hvað gerist ef átökum yfirráð á norðurslóðum taka harna. Það eru fleiri fundir á dagskrá í dag, aðrir heldur fundur Blinkens og Lavrovs, Magnús Geir. Já, það rétt. Þetta búið að vera mjög annarsamur dagur hjá Guðlaugi Þór Þórðarsyni, utanríkisráðherra. Hann byrjaði daginn á fundi með utanríkisráðherra Kanada og eftir hádegi hitti hann utanríkisráðherra Svíþjóðar og Finnlands. Við hittum Guðlaug eftir þessa fundi, spurðum út í þá og einnig hvaða væntingar hann ber til fundar Blinken og Lavrov í kvöld. Á öllum fundunum rædd þessi alvarlega staða sem kom upp fyrir botni Miðjarðarhafs. En auðvitað voru norðurslóðamálin mjög áberandi og síðan á hverjum fundi fyrir sig voru tvílhliða samskipti rædd. Hvaða væntingar berðu til fundar Lavrov og Blinken í kvöld? Ég held að fyrsta lagi sé bara gott að utanríkisráðherrar Rússlands og Bandaríkjanna hittist. Maður vonar auðvitað að þetta verði til þess að draga úr spennu og finna lausn á þeim deilumálum sem eru uppi. En í það minnsta að þá hlýtur það að vera gott að þeir stígi fyrstu skrefin með því að setjast niður. Og á það hef ég lagt áherslu að það eru gert núna við þetta tækifæri þegar eru báðir á Íslandi og við skulum vona að eitthvað gott komi úr því. Þú átt fund með Lavrov á morgun, hvaða mál verða þar að dagskrá? Það er kannski ekki rétt að útlista sig það núna, heldur fara frekar yfir það eftir fundin, en það eru auðvitað bæðið mál sem að snúa að norðurslóðamálunum eins og í sig rætt á öllum þeim fundum sem farið yfir í dag, það er augljóst, en síðan eru ýmislegt í tvílhliða samskipti ríkjanna sem að við munum fara yfir. Hvernig eru samskipti við Rússa, sérlega ljósið þess að Ísland hefur árabil verið þátttakandi í refsiaðgerðum gegn Rússlandi? Ja, þegar kemur að norðurskautsmálum, það verður gengið mjög vel og ég var nú fyrst utanríkisráðherra held í 11 ár sem var búin til Moskvu, fór þá 2019 og fór þar með viðskiptasendinefnd og við höfum komið að því að stofna íslenskt rússneskt viðskiptaráð og þrátt fyrir að viðskiptin eftir þeir settu viðskiptabannið okkur eins og aðra að þessum hefðbundnu vörum sem eru vön hafa ekki verið þarlegandi í gangi að þá hafa viðskiptatengslin aukist á mörgum öðrum sviðum sérstaklega þegar kemur að hátækni og ýmsu þjónustu við fiskveiðinnar og landbúnaði. Þannig að þó svo við séum á sama stað og önnu vestræn ríki þegar kemur að því að gagnrýna Rússa fyrir ýmislegt að þá er ýmislegt jákvætt gerst í samskiptum þjóðuna á sama tíma. Fundur Norðurskautsráðsins hefst klukkan 9 fyrramálið og að honum loknu verður blaðamannafundur hér í Hörpu og við munum sjálfsögðu greina frá honum. En dagskráin er ekki þar með tæmt því bæði forsætisráðherra og utanríkisráðherra munu funda með Sergei Lavrov eftir hádegi á morgun. Já, takk fyrir það Magnús Geir og meira þessu tengt því að í Kastljósi í kvöld verður rætt við Guðlaug Þór Þórðarson utanríkisráðherra líkurnar á aukinni spennu í samskiptum stórveldanna í málefnum norðurslóða í kjölfar yfirlýsingar Rússa að norðurskautið sé rússneskt yfirráðasvæði. Gagnamagnið ætlar ekki að stíga á svið í beinni útsendingu í Eurovision undan keppnin á morgun heldur notast við upptöku af síðustu æfingu. Meðlimur sveitarinnar sem grindist með smit kveðst algjörlega miður sín. But yeah, as I said, I'm healthy. It's difficult because we've worked so hard. And I really wanted this. Svolítið skellur, við erum búin að vera að plana þetta í mjög langan tíma. Hljómsveitin er eðlilega skúffuð. Þetta er önnur atlega þeirra að Eurovision sem var aflýst í fyrra og enn kemur kórnaveiran í veg fyrir að þau stígja á svið. Gagnamagnið er búið að vera í sóttkví síðan smit kom upp í íslenska hópnum á sunnudaginn. Það var ekki innan hljómsveitarinnar og því var enn vonum að hún geti stígið á svið. Hljómsveitin var reyndar á leið á æfingu, svo kallað dómararennsli, þegar niðurstöðurnar úr skimuninni bárust. Bara komin í peysurnar og búin að reyma með skona að þeirra. Þegar maður kemst að því að við erum ekki fram. Við erum bara nokkur hress. Já, búið dóldi tilfinningarlega dösuð, en ég mun bara taka sem með ró. Svo við erum búin að vera passa okkur eins og við getum og það var lítið meira sem við hefum getað gert held ég. Gagnamagnið hefur ákveðið að koma ekki fram í beinni útsendingu, heldur að nota upptöku af atriðinu frá síðustu æfingu á sviði og ef þau komast áfram í úrslitin á laugardaginn, ætla þau að nota sömu upptöku. Bara lagið er samið út frá því að við séum þessi sex manna hópur að koma fram á sviðinu og
og atriði virkar ekki andara. Þeim stóð til boða að söngvararnir Daði, Sigrún Birna Pétursdóttir og Hulda Kristín Kolbrúnardóttir sem syngja bakraddir væru á sviðinu og svo yrði klippt yfir í æfinguna inn á milli í dansatriðunum. En það er lítill tími til að útfæra það. Við erum að keppa morgun. Það er svo lítið sem við getum eitthvað verið að breyta núna. Það kemur ekkert að greina að byrja á byrjunarit eitthvað daginn fyrir keppni. Sko. Þetta er bara flottasta útgáfan af atriðinu sem við erum með. Svo við værum að kompromisa í vitlis átt. Það er gagnamagnið að keppa, ekki við einstaklingar. Keppa í Eurovision, gagnamagnið er að keppa í Eurovision. Felix Bergson, hópstjóri, fyrst tveir sýktir en engin veikur eða hvað? Nei, það er sem betur fer, þá er fólk bara mjög bratt og er ekki veikt. Við vonum að það verði þannig áfram. Hvernig verða næstu dagar hjá ykkur? Þeir náttúrulega litast dálítið að þessu, menn eru svona detta inn og út úr sóttkví, sóttkví hljómsveitarinnar lengist örlítið út af þessu, vegna þess að þar með voru þau búin að vera í samskiptum við mögulega sýktan einstakling aðeins síðar en ætlað var. Hins vegar eru margir rúvarana að losna á sóttkvínni og það er til dæmis möguleiki á því að Gísli Marteinn Baldursson komist í höllina á morgun og geti lýst þaðan á morgun. Það var einmitt það sem ég ætlaði að fara að spyrja því en gott þú sagðir okkur það, þó að hann við nú tekist ágætlega til upp í gærkvöld þegar hann var á hótelinu. En hópurinn svona á þið, hérna, skiljiði alveg ákvörðun gagnamagnsins um að spila bara upptöku af æfingu? Já, þetta er sameiginlega ákvörðun og þetta er bara langa eðlilegasta ákvörðun og á æfingu í dag þá kom þetta mjög vel út. Að gera þetta svona og því að prýðilega viðtökur í salnum þannig að við höfum engar ástæði til að ætla annað en að það verði þannig líka annað kvöld. Hafa fleiri sendinefndir orðið fyrir barðinu á koronaveirunni? Það kom upp smit í pólsku sendinefndinni en þau náðu að setja það af sér. Það greindust ekki fleiri smit í þeim hópi og þau eru að stíga á svið í kvöld. Þannig að við erum sá eini hópurinn sem að lendir í þessum hremmingum að komast ekki á sviðið. Ef að svo fer sem að við vonum að sjálfsögðu að gagnamagnið komist í úrslit, hvenær komist þið heim? Strax eftir keppnin á laugardaginn eða hvernig verður þetta? Það eru einhverjir sem koma heim á sunnudaginn eins og ætlað er, en það eru líkur til þess að einhverjir aðrir sem að eru í lengri sóttkví eða í einangrun þurfa að vera hér aðeins lengur. Þakka þér fyrir Felix Bergson í Rotterdam. Og við ætlum að snúa okkur að öðrum málum og alvarlegri. Forsætisráðherra Ísraels segist staðráðin í að halda loftárásum og Palestínu áfram þar til Ísraelsmenn séu öryggir. 50 skólar á Gaza hafa eyðilagst eða skemmst í árásunum. Hernaðaraðgerðirnar hafa nú staðið í 10 daga og hafa kostað minnst 219 palestínumenn lífið, þar af 63 börn. Þá hafa rúmlega 1500 slasast. Loftárásir Ísraels hers héldu áfram í dag. Samið aðsvat atfali minn tætt al-anqadahum yunadun alai. Walla aqdar a'mal. Sakan samið sót zin. Wa huwa yunadi baba baba. Wa faj'a faqat sawtu. Amru sentin og nus. Talið er að minnsakosti 50 skólar á Gaza hafa verið skemmdir eða eyðilagðir í loftárásunum, þar sem tug þúsundir hafa leitað skjóls. We sleep away from windows and doors and stuff like that, and then when we do that, I just put the pillow on top of my head so I can't hear anything. I don't want to hear any screams anymore. Fjórum eldflugum var skotið í dag á Ísrael frá suðurhluta Líbanons. Loftvarnakerfi Ísraelsmanna grandaði einni og hinar lenti á óbyggðu svæði. Alls hafa 12 Ísraelar látist í átökunum og forsætisráðherra landsins segir vopnahlé ekki til umræðu. There are only two ways that you can deal with them. You can either conquer them, and that's always an open possibility, or you can deter them. And we are engaged right now in forceful deterrence, but I have to say we don't rule out anything. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, greindi Netanyahu frá því símleiðis í dag að hann gerir ráð fyrir að dregið yrði úr hernaðar aðgerðum á gasasvæðinu strax í dag með það að markmið að koma á vopnahléi. Bandaríkjastjórn hefur verið gagnrýnd fyrir vopnasölu til Ísraels og fyrir að taka ekki skýrari afstöðu í málinu.
Katrín Jakobsdóttir og Svandís Svavarsdóttir leiða lista Vinstri grænna í Reykjavík fyrir alþingiskosningarnar í haust. Forvali flokksins lauk nú síðdegis. Kosið var í fjögur eftir sæti á framboðslistum flokksins í Reykjavíkur kjördæmunum, suður og norður. Í öðru sæti verða þau Steinun Þóra Árnadóttir þingmaður flokksins og Orri Páll Jóhannsson aðstoðamaður umhverfisráðherra. Eva Dögg Davíðsdóttir, sérfræðingur hjá Affer, skipar þriðja sætið og sömuleiðis Danieli Arnarsson, framkvæmdastjóri samtakanna 78. Í fjórða sæti verða Brynhildur Björnsdóttir blaðamaður og Reyni Bíasóni, sérfræðingur hjá umhverfisstofnun. Seðlabankinn hækkaði vexti í morgun til að bregðast við aukinni verðbólgu. Bankinn telur að það taki lengri tíma að endurreisa ferðaþjónustuna og að það drægi úr hækkunum á fasteignamarkaði. Þetta þýðir að vextirnir núna eru 1%. Þetta er fyrsta vaxtahækkun bankans síðan í nóvember 2018. Það er þess að tala verðbólga hefur verið aðeins hærri heldur en við höfðum spáð eða búist við og við þurfum bregðast við. Það líka sýnir það að það sem við gerum á síðasta ári, það er að virka mjög vel. Við tókum vextin í 0,75 punkta og það er að örfa kerfið mjög mikið og við bara ákvaðum aðeins að reyna að tempra þetta aðeins með því að hækka vextin 25 punkta. Ásgeir vonar að þetta verði til að hægja á fasteignamarkanum og fólk slái síður lán til að fjármagna einkaneyslu og fleira. Þá sé þetta liður í því að efnahagslífið tæki við sér eftir því sem tök heimsfaraldur sinns linast. Það segir að vel geti verið að þetta sé fyrsta vaxtahækkunin af fleirum og þetta sýni að bankinn meti bata í hagkerfinu og bendir á að 1% vextir séu mjög lágir. Margir hafa tekið óverðtryggð lán með breytilegum vöxtum undanfarið og það er viðbúið að þau hækki. Rótin af verðbólgunu er lægra gengi, hærri laun, hærra olíuverð og meiri kostnar við aðföng og flutninga og heims hagkerfið höktir í kjölfar kórnuveru faraldursins, segir Seðlabankastjóri. Þetta sé tímabundið ástand og verðbólgan væntanlega lækki í haust. Efnahagsbatinn á seinni hluta síðasta árs var kröftur en spáð var og samkvæmt nýrri þjóðhagsspá eru horfur á liðlega 3% hagvexti á þessu ári og yfir 5% hagvexti á því næsta sem eru betri horfur en spáð var. Peningastefnun okkar, hún hefur bara verið að virka miklu betur heldur en við sjálf bjóngumst við. Seðlabankinn spáir að ferðaþjónustan tæki hægar við sér en spáð var, meðal annars vegna þess að bólusetning hafi gengið hægar en ráð var fyrir gert. Þótt atvinnuleysi sé mjög mikið eigi eftir að draga úr því og það drægi úr hækkunum á fasteignamarkaði. Fasteignamarkaðin, ég held að það er bara aðeins að slaka aðeins á, sko. Þetta er komið út í svona daldið, mikið svona ofsa þar, sko. Menntamálaráðherra segir að ríkisstuðningur einn og sér dugi ekki til að tryggja rekstur einkarekinna fjölmiðla. Horfa þurfi til annarra lausna eins og að skattleggja erlendar efnisveitur. Annari umræðu frumvarp menntamálaráðherra stuðning við einkarekna fjölmiðla lauk á Alþingi í dag og var málinu vísa til allsherjar og menntamálanefndar. Alls verður 400 milljónum úthlutað á ríkissjóði samkvæmt frumvarpinu. Málið hefur verið umdeilt innan ríkisstjórnarflokkanna en að lokum náðist sátt að láta þetta vera tímabundið úrræði sem falli úr gildi í lok næsta árs. Þannig að það gefist tóm til að taka sérstaklega á þeim tveimur skekkjuvöldum sem vestir eru hér, það er að segja mikil fyrirferð ríkisútvarpsins á þessu markaði og ný til komin fyrirferð skattlausra og skyldulausra útlenskra fyrirtækja á sama markaði. Menntamálaráðherra skipaði í febrúar starfshóp þriggja þingmanna til að endurskoða lög um starfsemi og hlutverk ríkisútvarpsins. Hópurinn átti að skila tillögum í lok mars en hefur ekki lokið störfum. Ráðherra segir mikilvægt að ríkið geri sitt til að tryggja rekstur einkarekinna fjölmiðla en einnig þurfi að horfa til fleiri þátta. Næsta skref að mínu mati er að skattleggja erlendar efnisveitur til þess að ná líka í fjármuni þannig að kostnaður ríkissjóðs sé minni. Lilja vonar að hægt verða að afgreiða frumvarpið á næstu vikum. En dugar þetta til þess að ég hjálpa fjölmiðlum á Íslandi? Það þarf að gera meira og þess vegna þarf að nýta þennan tíma eins og kemur fram í sólarlagsákvæðinu en það er auðvitað mjög jákvætt að því fyrsta sinn sé verið að taka á þessu með þessum hætti. 3% hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða eru karlmenn. Þessu á að breyta með því að kynna drengjum þessi störf. 15 ára drengir sýndu sprautunálum, hjartahnoði og æðaleggjum mikinn áhuga á kynningu í dag.
Og nú ætlum við að taka hérna á móti slysi. Er eitthvað til í að vera sjúklingur? Já. Já, ok. Er eitthvað til í að vera hjúkrunarfræðingur? Já, skal vera. Ok. Þú ert alveg til í að fórna þér í þetta? Já, ég minnst gaman að fórna mér hluti. Og þá setja upp æðalækja það, líst þér alveg á það? Já, ég var nú að læra að setja upp æðalækjuna á þann. Og núna erum við bara með tilbúin æðaaðgang í sjúklingin. Sem er mjög gott, á því hann lendi inn í hlaupahjólaslysi. Er eitthvað með metanumæli? Herra, þetta gengur bara ágætlega, ég heldur sem að bjargunum. Já, gott. Ha, þetta lítur betur út enn það. Ég er ítlað alltaf svona. Ég uppáði, sko. Þú berði bara mjög svona fagmælega að við þetta. Já, takk fyrir það. Ertu, finnst þið hjúkrun komið til greina? Já, kemur. Það er til greina, já. Markmiðið er að sýna strákum störf hjúkrunarfræðinga á sjúkraliða. Það eru bara 3% hjúkrunarfræðinga á sjúkraliða strákar, eða karlmenn. Við þurfum að breyta því. Ertu bara klár í slæðinu að bjarga einhverjum mannslífum núna? Ekki alveg, kannski. Það var að maður spytur. Þú finnst þér hjúkrun koma til greina? Já, ég hugsa oft út í það sko. Og með hefur alveg pælt í að vera hjúkrunarfræðingur að læknir í framtíðinni. Örugglega ekki, ég ekki það sniður. En hvernig finnst þér að vera að sprauta svona og hjarta hnoð og þetta? Pínu óþægilegt, en ég reyni ekki að hugsa um það. Ég sjálfur valdi að velja heldur læra vísindi. En ég hef allan að bara því að vera í svona stuttan tíma þá hef ég alveg skipt frekar mikið skoðun eða allan að hugsa að skipta skoðun. Veður hæglætis veður á landinu áfram á morgun og litlar breytingar nema þá helst að góða líkur á að það sjáist til sólar á norðaustanverðu landinu. Allvíða næturfrost en svipaður hita morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. EM í sundi heldur áfram í Ungverjalandi. Tveir Íslendingar stungu sér til sunds í morgun og Evrópumótsmet voru slegin í úrslitum. Hermann Hreiðarsson var í dag ráðinn aðstoðarþjálfari U21 áslis Íslands í knattspyrnu og enski boltinn er á sínum stað þegar liðin er í harðri baráttu Evrópu og meistaradeildarsæti. Helstu fréttir kvöldsins, Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, lent á Keflavíkurflugvelli síðdegis. Hann situr kvöldverð í Hörpu áður en hann heldur á sögulegan fund með Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna. Blinken hlakkar til fundarins við Lavrov. Hann sé undirbúningur fyrir mögulegan leiðtogafund Joe Bidens og Vladimir Putins. Blinken segist geta mælt með Íslandi sem fundarstað. Dansari í gagnamagninu greindist smitaður af koronaveirunni í dag því stígur hljómsveitin ekki á svið á morgun heldur verður spiluð upptak af æfingu. Daði segir ekki koma til greina að breyta atriðinu daginn fyrir keppni. Minnst 219 palestínumenn þar af 63 börn hafa beðið bana í loftárásum Ísraels þess undanfarna daga. Forsætisráðherra Ísraels segist staðráðunni að halda árásunum áfram. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á ru.is vefnum okkar en þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.